Tulge ruttu, Jõetramm juba väljub. Tere tulemast Narva eestlesse. Jõuame veel, jah? Kiiruga pardale. Tervist. Liigume kohe. No, lähme siis. Jõudsime. Oi jah. No küll on äge. Kuule, kas see Jõetramm, siis kus me nüüd tuleme, see nüüd siis sõidabki kohe Narva vahet iga päev või? Põhimõtteliselt küll, jah. Maikuu algusest tal on üks graafik, aga suveperioodi jooksul põhimõtteliselt iga päev ta on siin Narva ja Narva-Isu linna vahel liikumas. Ja kliente on? Pidevalt on täis. Aga kas ta saab nagu sõita, mahub ta läbi? Ma vaatan, need on piiripoid, jah? Mahub ilusti ära, me oleme siin otseses mõttes piiri peal, ja liigume ka niimoodi mööda piiri pidevalt. Oleme omadega piiri peal. Rohkem idast ei ole võimalik seda meie motoseiklust enam alustada. See ongi Euroopa Liidu tipp tegelikult. Ongi nii, jah? No vaata, see on ju siin, näed, see on Venemaa seal. Jah? Me oleme... Motomatkale. Me sõidame mootorsõidukiga, mina tahaks käia ära seal sillas. Mootori kambris või? Kapteni sillal. Lähen vaatame. Nii, tervist! Tervist! Mulle alati on meeldinud sellised igasugused masinad. Kust see pärit on? See toodi Hollandist. Hollandist? Ja ise sõitis kohale niiviisi? Ei tulnud, teise laeva peal tuli. Okei. Ma mõtlesin, et julged mehed. Ei ole. Ega ta päris merd ei saa sõita. Ja. Et ta varem sõitis Hollandi kanalites. Vaatasin, et siin sellised suured tühjad et mis nende saatus on ja mis... No, need projektid on praegu pausi peal puht sellepärast, et Jõesuutmäe ala ei ole meil süvendatud, kuna Jõesuutmäe alas seisab poolagunud muul, mis ei täida oma funktsiooni ja seni, kuni ei ole süvendatud see ala, me ei saa nende projektidega edasi minna, aga meil on kindel plaan, et muul on varsti taastatud ja erainvestorid lähevad samuti nende projektidega edasi. Väga äge. Ja, ilus on see kant siin. Kuidas Narva-Eesus on? Päike paistab kogu aeg või? Narva-Eesus on alati päike ja meil on siin alati hea iga ilmaga, aastaringselt. No jah, vaat see on kogu aeg. Kujutan ette, et tegelikult on päris mõnus olla. Mulle üldiselt see Ida-Eesti väga meeldib. Siin on palju, jah. Siin on kogu põhjarannik on tegelikult on imeline. Mulle meeldib Narva-Jõesuu, sest siin on rand ja meri. Tule appi, saab aidata või? Ei saa, jah? Ei saa. Poisid teavad ise. Vähemalt sai proovitud. Siin ainult poisid sõidavad. Mitte ainult. Tüdrukud ka. Aga palju siin koolis üldse siis lapse... 5 aastat nad on siin koha peal ja koolis on praegu rohkem kui 20 last, nii tüdrukud kui ka poisid. Osalevad regattidel ja meil just oli siin meie Narva-Jõesuu regatt 2022. Ei jõua ära raameldada, kui see purjetamine on väga raske ala. Mul juba nahkmärg. Vaata nüüd. Kõmps! Selle peal. Kuidas see enne meid siia jõudsid? Ronisid üle aia, jah? Ma tean kõik kohalikud marsruudid, olen sellest mõttes kogenud. Ma saan aru, et see ei ole päris turistikoht, kus me praegu oleme. Veel paraku ei ole, aga meil praegu käivad läbirääkimised riigiga ja ma loodan, et juba selle aasta sügiseks kogu see territoorium on meile üle antud ja nendes hoonetes on siis juba järgmiseks hooajaks avatud linnamuuseum ja sellest majakast saab siis üks uus suur turistide magnet. Vennal on ikka head plaanid kogu aeg. Kindlasti. Kuule, aga see Narva-Jõesuu on ju pindalalt, kas Eesti 3. linn või? Nii ongi. Me oleme pindala järgi 3. linn Eestis ja me oleme isegi veidi suurem kui Tallinn. Muide, ma tahtsin öelda sulle ka ühe naljaka fakti. Veel eelmine aasta ei olnud Eesti 3. kõige suuremas linnas. Mida? Ütle, mis asi, mis on igas linnas olemas, igal pool. Viinapood? Ei, kindlasti siin oli. Ühtegi bensiinijaama ei olnud siin meil eelmine aasta. Et nüüd käisime bensu võtmas, see oli esimene bensiinijaam Narva-Jõesuus. On mul õigus, jah? Vastab tõele, jah. Nii, et me saame siit tornist nüüd terve linnale pilgu peale visata. Torni otsa ronida, jah. Lähme.
7 korrust, jah. 2 korda kõrgem, kui on Hiiumaal. 35 meetrit. Huvitav on see, et väljast ei paista nii kõrge. Ei paista üldse välja, jah. Kuidas see nii on? Kuule, see lõppe, mis mõtlesin? Aga kui vanad on? 140 aastat vana. 140. Maksim, see on siis Eesti kõige pikem liivaranda. Nii Eesti kui ka Baltimaade kõige pikem rand. 9,5 kilomeetrit. Siit nagu paistab eriti hästi pealt välja, tõesti lõputu liivarand. Peaaegu Sillamäeni välja. Nii, mis nüüd? Siit edasi lähme jala, sest nii on viisakas. Tead, me ei saa sinna nüüd pimesi sinna randa tormata. Mis mõttes? Tsaari ajal oli juba niimoodi, et Narva-Jõesuu rannas oli üleval kas sinine või punane lipp. Sinine tähendas, et... Haid on või haid? Ja augid. Siis see tähendas, sinine oli, siis võisid ujuda mehed. Ja kui punane lipp siis võisid ujuda naised. Ja Vildel on üks jutustus, kus üks õnnetu üliõpilane unustas ära, kus on tema riietuskabiin ja läks paljana merre ja kõndis seal ringi ja vahepeal tõmmati punane lipp masti ja paljas üliõpilane oli keset naiste suplusaega ja sellest oli tohutu skandaal kogu linna jaoks. Nii et ühesõnaga, kui me praegu rannale läheneme, siis peame nüüd jälgima... Mina ütlen ausalt, suplema mina täna ei lähe. No äkki keegi supleb ikkagi mingi elu seal. Vaatan mingi elu seal rannas siiski näed käib. Ma saan aru, et on siuke soe suvepäevaga. Tuul on jah. Especialmente pra todas elas esse beat só pra ver elas descendo, descendo, descendo. Joga a bunda pra trás, pra trás, pra trás, pra trás. Joga a bunda pra trás, pra trás, pra trás, pra trás. Joga a bunda pra trás, pra trás, pra trás. Especialmente pra todas elas fiz esse hit só pra ver elas descendo, descendo, descendo. No chão novinha, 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 novinha no chão novinha, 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 novinha no chão novinha, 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 novinha no chão novinha, novinha, novinha. Joga a bunda pra trás. Vou jogar na tua cara. Mulle meeldib Narva-Jõesuus, sest tavaliselt on siin päike ja saab rannas tantsida. Kuule, oled sa Arlet siukest kirikut näinud, kus ei ole ühtegi torni peal? See rist ei ole ka nagu päris õiget pidi. See vist ei ole päris õiget. Ma ei saa aru, restoran ja kirik ühes ruumis või? Iseenest see ei kõla... Seda asja peab uurima. See ei kõla kuidagi väga... Koputa ja sulle avatakse. Tere! Tervist! Indrek! Jeesus, mitte Indrek! Tere, Arlet! Kas kumb siis? Kumb siis on, restoran või kirik? Two in one ikka, noh. Two in one? Las teised paletavad, siin saab ainult süüa nagu. No juua saab ka muidugi, aga... Aga pakud süüa ka? No teeme ikka midagi, jah. Väga tore. Nii, ja mina paluksin kanatiibu ja siis, kui on äkki mingisugust... Ma vaatan teile... Ei ole. Ahah, ei ole, jah. Aga kas ma võiksin paluda siis... Meil on ainult silmud. Assoo, no siis ma ei vaata seda menüüd. Vaata, Narva-Jõesuus on tegelikult see on nagu siuke rahvuskala, nii-öelda kohalik ja noh, mina tegelen sellega
umbes 20 erineval moel. No menüüs on umbes 5 varianti, aga teile ma pakun täna paar varianti, mis pole isegi menüüs. Noh, sobib, meile sobib. Näed, ENSV Teaduste Akadeemia isiklik toimik number 54. Tegelikult tahaks selle Narva-Jõesuu ajaloo kohta rohkem teada. Võitja, kas sa siin ajalootundi ei tee või? Ma ei lase selle endale 2 korda öelda. Jaagup, algab ajalootund. Põhjasõda oli käimas, kui Peeter oma vägedega Peterburi poolt tulema hakkas ja otse siia Narva jõe suudmesse jõudis. Vaatas ringi meestel kõhud korisevad, Peetril endal ka nälg näpistab, koputab talumehe uksele, küsib, et hei, kas siin kedagi on? Jah, kalur teeb ukse lahti, aga polnud tal kalapojakestki Peetrile anda. Terve küla oli nii tühi toidust. Peeter pahandas, tõstis oma pika pilgu ja ütles, no see siin on küll üks Ungerburg. Sellest ajast peale oligi Narva-Jõesuu saanud omale nime Ungerburg ehk näljalinn. Tänasel päeval muidugi on siin süüa küll ja küll. Hispaanias on selline supp nagu gazpacho ehk siis siuke külm tomatisupp, eks ole. Mina tegin selle roheliseks ja siis silmudega serveeritud. Hispaanias on näiteks ka silmud täiesti olemas, aga nende silmud on vot sellised, nagu ka Prantsusmaal. Hispaania, Narva-Jõesuu. Väga hea. Nii, nüüd on siis selline uudistoode, mida ma väga tavaliselt ei tee, sest et Itaalial pole silmuga absoluutselt mitte mingisugust pistmist. Suitsu silmu pitsa. Juust on ka see silm. Oi, see võib hea olla. Bellissima. Jätkame siis väikse silmuekskursiooniga. Nüüd on üks versioon prantsusepärasest silmust. Miks ma selle kõhu seisin? Prantsusmaal Elsassi piirkond, seal süüakse kala hapukapsaga. Meil on silmud hapukapsaga. Häid jõule! Selge. Häid jõule! On tõesti hea. Jaa. Ma ei olnud ka silmu söönud, aga see silm oli ikka väga maitsev kala. Kuule, aga mis siis suvi toob uusi hitte menüüsse? No tuleb jah, brülee tuleb, silmu brülee. Jah, ta on selline soolakas eelroog. Ütle, kas siin sul muud liha ka antakse sul siin või antakse ainult silma? Oh jah, ei, ega mul on ka ju neerud ja pullimunad ja ikka siuksed... Okei, selge. Esimene see purksiputk on üle tee. Suur aitäh sulle. Me paneme nüüd edasi. Mulle meeldib Narva-Jõesuu, sest et siin on kõige paremad silmud ja kõige paremad inimesed. Me liigume praegu vaikselt sinna kesklinna poole, kus on siis meie linnapark ja legendaarne kuursaal. Selline kuursaal või? Linna kunagine sümbol, mis seisab siin päriselt linna keskel. Aga ta on juba 90ndate algusest selline, nagu ta on praegu, kuid laguneb jätkuvalt, aga nüüd on linnavalitsusel kindel plaan, et me tastame selle kuursaali. Kuule, aga see ongi siis nüüd see imeilus park, mis siin Narva-Jõesuu keskel on. Ja see ongi meie kuulus Helepark, kus suveperioodi jooksul toimuvad meil kõik üritused, kaluritepäev, linnapäev, silmufestival, kõik toimub siin Helepargis, jah? Ma ütlen, et see Narva-Jõesuu on, ma olen läbi sõitnud, olen ööbinud siin, aga pole nagu siin käinud nivisi. Chillimas. Mulle väga meeldib see linn, väga meeldib. Ma tean, et teie Narva-Jõesuu muuseum
teeb ka selliseid jalutuskäike ekskursioone. Neid saab täitsa vabalt tellida, jah? Niimoodi, nagu me täna oleme tõuksidega, saab siin tegelikult ka niimoodi käia küll. Nüüd ootame, kui Bolt jõuab ka Narva-Jõesuusse ja suveperioodi jooksul võib siin linna peal oluliselt rohkem võimalusi kasutada. Muidugi. Selleks, et liikuda mööda Kuule, linna. aga liigume edasi. Jah, liigume edasi. Päris nukker vaatepilt ausalt öelda. Et see on Liivikonnas elas kunagi 3000 kuni 5000 inimest. See on ikka palju. Ja mõtle, kaevandus pandi kinni, Kohtla-Järve otsustas, et seda enam ei köeta seda kohta. Võtame, lõigatakse soojatorud läbi ja palju õnne. Ja siis Kohtla-Järve kinkis selle, tegi sellise suurepärase kingituse Narva-Jõesuulle. Palun, võtke see ka endale. Kuule, ma lugesin ka, et siin oli omal ajal olnud kool, haigla, no nagu linnas on. 2 lasteaeda. 2 lasteaeda ja praegult ma ei tea, ma ei oska öelda, šokiturism. Mida sina lapsepõlves kõige rohkem kartsid? Külma. Külma. Kas siin ei käinud kollid ja kummitused ründamas või? Ei. Aga siin on laste õudust imedemaa, lähme vaatame. Mis otsast sa siis nüüd imede metsa? Kohe näed, see ongi üks suur ime. Mul on natukene halb aimdus. Mis asja, mis Maksim, sa andsid meile siin GPS-koordinaadid, ütlesid, et kohtume seal, et näete imesid. No, siin me nüüd oleme. Siin me nüüd oleme. Narva-Jõesuu imede metsas, jah? Issand küll, aga see on natukene selline creepy. Eriti kui sa jõuad siia päriselt õhtul, siis kui on juba pime, siis on hoopis teine tunne. Kas see on ju praegu, me tõitsime päris metsa ikka, see on ikka metsas. See ongi keset metsa asub niinimetatud väike imede mets. Kes ehitas selles? Keegi täpselt ei tea. Erinevad legendid käivad, aga keegi täpselt ei tea. No räägivad, et 7-10 aastat tagasi, enne seda ei olnud veel siin. Aga nüüd on see täitsa olemas ja kogu aeg keegi seda teeb laiemaks. Tegelikult, mulle tekitab selline koht natukene ärevust, et läheks nüüd tsivilisatsiooni tagasi. Lähme ikkagi sinna, kus on helged mõtted ja head. Lähme Sinimägedele, kus on lahingupaik. Nii teemegi, lähme jah. Nüüd ongi huvitav, mis torn see siukene on. Sinna me läheme. See on Sinimägede uus vaatetorn, mis valmib nüüd kohe lähipäevil. Me läheme sinna otsa ka pärast. Ma olen siin käinud. Aga seda torni polnud varem olnud. Ja, see ongi uus asi. Tere! Tervist! Tere tulemast Sinimägede muuseumi. Minul on Katja. Tere, Katja! Tere! Katja? Katja, tore! Jah. Sinimägede muuseum räägib lahingutest, mis toimusid siin Sinimägedel 44. aastal, ehk siis teise maailmasõja ajal. Ja kõik need asjad, mis siin te näete, on siin kokku korjatud siin Sinimägedel või ümbruskonnas. Ei. Aga ma vaatan kohe esimese asjana, mul jäi silma see lennuk. Mis lennuk see selline on? See on Nõukogude lennuk Il-2. See lennuk oli leitud siin Konsujärves, kus on see Kuremäe klooster asub. See hoone tegelikult on ainuke hoone, mis on säilinud peale sõda. See on endine mõisaaed. Siin kunagi oli mõis, nagu meil igal pool Eestis. Meil siin Sinimägedel on olemas ka palju teisi kohti, mida saab vaadata. Näiteks siin Pargimäel meil on olemas ka esimese sõjaaegsed punkrid. Jah. Need on meie punkrid. Ja see on nüüd ehitatud teise maailmasõja või esimese? Nad on ehitatud Kolhoosi ajal või? Esimese maailmasõjal ikka 100 aastat tagasi. Kus? Aga teate, kohalikud rääkivad, et siin nagu kummitab. Siin ilmub üks sakslane vormis ja jookseb siin ringi.
Olge ettevaatlikud. Jaa, katsume. Nüüd siis ootab ees meil tänane ekstreemne katsumus. Sulle ju meeldivad ekstreemsed katsumused. Näed, siin on torn ja see torn on ehitatud ilma ühegi naelata. Seal on laotud lihtsalt laiad lauad nagu teineteise peale ja me läheme sinna ülesse. Aga ära muretse. Jura sa ajad. Jah, Jaagup, see oli nali, jah. Tegelikkuses see valmib 1. juuliks ja siis võib sinna üles minna. Aga kuna ta on tegelikult peaaegu valmis, on viimistlus jäänud, siis linnapea andis meile loa, võite minna. Aga sa, Arlet, tead seda, et see on Ida-Virumaa kõige kõrgem punkt üldse. See torn ise on 30 meetrit. Andis ikka rõngid. Mõtle, kui... Oot, üks korrus on veel. Mõtle, kui oled töömees ja tuled, lasen selle kruvi veel kinnist. Aga kruvi jäi alla. Aga no ütleme niimoodi, et vaade on ikka tõepoolest... Mul on nii hea meel, et selliseid asju tehakse, sellepärast see on nii tähtis. Me oleme täna turninud, nägime ära ühe koha pealt linna. No aga siit me näeme ära praktiliselt, ma arvan, terve selle Ida-Viru maakonna. Kuule, aga nüüd, Arlet, kui me oleme sellega ära läinud, siis tegelikult... Läheks teeks ratastega ja tiiru. Läheks teeks ratastega ja tiiru ja siis läheks, kuna me oleme täna kõvasti külma saanud, siis läheks spaasse ka. Kui hea plaan, lähme! Vaata, Jaagup, Narva-Jõesuu, nagu sa aru oled saanud, on puhkuse linn. Puhkuse vedame kõik Narva-Jõesuus ja siin on neid spaasid terve rivi ja neist üks on Narva-Jõesuu Medical Spa. Jaagup, siin on ainukene soojendusega välibassein ja see juba müüs maha selle koha minu jaoks. See on puhkus. See on puhkus. Ja kui basseini vesi, siis 32 kraadi. Mulle meeldib Narva-Jõesuus, sest siin on kõik olemas. Tulge kindlasti meie juurde puhkama. Pean tunnistama, et kõige rohkem rõõmustas mind täna see asi, et senikaua, kuni on selliseid inimesi, nagu on Narva-Jõesuu linnapea Maksim ja kogu, kõik see abilinnapea ja kõik selliseid entusiastlikke suurte plaanidega inimesed. Ma nägin, kuidas inimestel silmad särasid. Ja siia me teeme ja siis peaks rahastust ka saama. Andke rahastust neile, andke neile raha. Ja see on täitsa kosmos, kui millise rõõmuga nad teevad. Mul oli nii hea meel seda näha ja mulle tegelikult Ida-Viru on äge koht, üliäge. Kuule, aga olgu, mis me siin lobiseme? Peagi suundume Toilasse ja sööme praegu kõhud täis ja lähme siis hakkame ööbima.